Khei ngaita fai u, atahmâ ta nama kho liata Abeipa bie reih awpa ta ei vaw chô cha, Paphata Athôhna, Paphata Athôhna, Hebrai bie kha 2 tlâ kha 11 pata ta, ama vaw reih awpa ta peimawh sa. Chhierina he paphatana ta cha, paphatana ei ta cha, a lâ a chhipa ta, a lâ leipa ta, pachârôhpa ta, tlao a lâ tao. Paphata khai tawh deikua cha, a ripa ta, a epa rao châ chata, thi thlalôh chhi ngaitapa, fiana cha a papua tao. Mathai bei 5 tlâ 4. Pachârôhpa zy ama hnei hluhna, thlalôhpa cha ama awpa vâta a châ. He pachârôhna he, Abeipa Zisu ta a phapa ta pho. Pachârôhna he a phapa ta pho chu. Keimo cha pachârôhna he a chhiepi ta pho pi ta. Ama dei cha he pachârôhna he, he Zawhana ta a vaw reina ta, khizaw pachârôhna cha thina tlô khi. Thlahpa lâta, Khazohpa lâta pachârôhna cha kheihna châ a tahpa. He Khazohpa kô lâ liata, aw cha ei vaw pha hra bu sala, a kheihpa vaw tao thei bu lu cha, tah ta, a kheihpa taona liata, a vaw pha hrana kô liata, a pachârôh ta, tao awpa tao awpa ta vaw taona kô liata, a tao thei leipa zy hluhpi vaw thei ta, cha dei cha, a palôh pachâ a vaw rôhna kô kha, a reikheipa cha. Chavâta khizaw phei kheihna vâta pachârôhna he reikhei vei tahpa kha, Zawhana ta a vaw reih paphei hapa cha. Chavâta pachârôhna he, Abeipa Khazohpa kô lâta pachârôhna he, a phapa ta na a châ ei tahpa kha, Abeipa Zisu ta a palâsapa cha. Philipi bei 1 tlâ 9 liata he, Pawla ta he hawhta a reih. Krista vâta ama nama ngiapâ vâ dei châ leipa cha, ama vâta papha nama tao he, pachâ he, pasaipa rai na châ ei. Krista moh vâta, papha tao ta rei chhi chô ta mathai chhi sai liata pachârôh khei cha, a phapa na, a phapa na, Khazohpa na a lâ ei. Roma bei 8, tlâ 18. Atahmâ la paphatana zy he, nei khei ta, ama chô ta rônahna, palâsa awpa ta, pakhei khi cha rao tlôna vâ. Atahmâ cha ama paphatana zy he, nei khei cha rônahna hmô awpa ta, pakhei khi cha rao na. Atahmâ ta paphatana cha, aw ti cha mo la, nei khei cha, ama hmô awpa cha aw pi no, tahna hawh he ta reikheipa cha, a rônahna ta, a lâ vei na, a kaw vei na ta. Chavâta, atahmâ ta papha ama taona cha, nei khei cha hmô ta, pakhei pangâ tlâ ta, rao va na, a tah, a kaw pho thai haw, Pawla. Chavâta keimo zy chhao, atahmâ ta paphatana, châpa ta, Khazoh hmiakô liata, a moh vâta ama tao cha, a ki chô cha, châ ta bu na, châ ta bu na, Abeipa zy na pie heih awpa cha, mo la ha nei chô cha, ano chô awpa cha, a lâ ki chô pi ma na pie lei ma, keima taopa na a phu leipa, paphatana, a châ ta tao la lai pi rônahna na pie rao cha, na a lâ su lu ei, cha ta Pawla chhao he, a vaw pho thai kha cha ha. Chavâta khei ngaita fai u, keimo tao chhihna vâta, phei chhipa, rei chhi paphatana he, maniah a tlô thlupa châ leipa cha. Pachârôh nôpeina zy, dochhie vâsâna zy, nata, meithona zy, chili tlâlina zy, reipachhie zy, thâpachhiena zy he, Zisu moh vâta, ama tei awpa ta châ ta. Chanei cha paphao leipa cha, paphao leipa cha, aw che cha ta, a tlia tlâ leipa cha. Chavâta, he, papha Zisu moh vâta ama taona cha, papha sa chi ta, a cha cha sa lu chi he cha, châ leipa cha, aw, taopa châ ta na, aw, Abeipa Zisu Krista ta, a vaw tao he, lâ ki chô châ ta, ama, he, Ano a biepipa na pie zy keima tao he, a vaw châ ta sa ma ma, tahpa cha, palôh tlâ papa ta, ama chôna kô lia kha, tha pathao la ma ta, mo la ta he, ama châ ta ta bie ta na vaw tao he ta, a rô na na nô pie vei he pa aw ne, tahpa kha, tha bie vaw sie ha ma vaw, a vaw la ha ma vaw tahpa he, a reikhei ma cha, chavâta, he atahmâ daihti chhei chi cha, khei ngai cha fai u da. Kha ma lo, ama ta kei cha. He, chareih a dona daihti, hri pa hluna daihti, ni bo a charôpa sa una daihti liata aw pi ta. He he, ama châ pho châ ta ha ta, pahnie ta palôh tlâ pa za he, a vaw ngaita. Châhrasala, a bie pa thapa buna vâta he tlupai ta rô na cha. A rai no la ta palisa chupa chô no chai khei zy he ta, bie kha, châ maniah tai ha ta, cha liata paphasa leipa ta, a tia tlâ leipa ta ta, a khâ khao leipa ta ta, paphao leipa ta ta, ma aw he. Khazia bie ta maniah khei cha, cha cha ma he ma pho khei cha ta, hla sa chô chô he. He hawhta vaw sa, Hriapa sânôpa na kô la, rietheipa châ e nawpa e, pachâ rônah e bei aw vei, châ liapa ha khô lymâ, ha hua lua la paphao leipa ta, ha hua lua la paphao leipa ta, ha hua lua la, ha tha la paphao kha. Aw, he paphao ma tao lei ta, a khao zy lei ta, paphao palôh lei ta, a khâ khao lei ta, vaw khao vaw vaw. Tahpa he, he hla tao chô he ta, maniah chhei cha ta, paphao tao he, paphasa leipa ta ta, aw, a bie pa ta, he kha ta na pi na ta, palôh tlâ la ma ta ma aw he, ama reikhei ma cha, a bie ta, a bie ma rei chhei ta, chô liata chhei ta, baona, maniah pie mawh sy. Amen.